lele a. My name is Rebecca. Gay! Hey! Hey, is this jobless somebody? Officer Sweme. Ọna Sweme nian. Ọna ẹgẹ ne ima miẹn vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ wẹ I ke be fala vbene a kpe train gọ. Ija, ẹyẹn te nọ. Officer, Epalaza vbe na kpọlọ vbe Adesuwa. Officer, te ima te vbe iku vbe otete na. Wa gu ye bẹ. Girlfriend. Ije party ma ye party, ọ ma concern wa. A wọ mu Gucci bag vbe ẹdẹrriọ, I na miẹn wẹ. Wa gu wa. Ọ nọ mẹ ba imẹ, igwe. Okay, okay. Yo be va gbalu nu ẹni nọ ma ma. Wẹ ni ma yi una. A play with Gideon, wahala, offense number one. Baby, baby, odor, offense number two. Good. Ẹyin vbe lukpo offense, offense, offense. Good. Yeah, I'm always Uwẹ inu officer ta na ni. Oh. Officer kẹkẹ ni. Sugar. A girl now has contravened the law of the land. Under the subsection 305, the criminal. Ẹ ko te ya, Sweme, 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 Sweme. Ọmwa ma muẹn, e boy na, a mẹ ka wọn e boy na. E boy na wẹ mu pẹpẹ under the iroko tree. Ọ rhie wa. E tree na zẹ vbe oso na mu. Iran ti wian, wian nẹsi. Ma bẹghe wẹ, ẹ ghi ma, esagie ghi rrọọ egbe. Officer, wa just settle matter na, now. Now, a girl wey or prove stubbornness. Now to the stationery. For that reason, you are under arrest. Officer, mẹ sẹ vbe Straight to the station. It's too much. Officer, get settle, get settle. No way. Your baby is talking to us and you move. Officer, wẹ na mẹ mẹ ka mu, wa mu okhuo nọ sẹ wẹ. Wa rhulẹ ife ju. Move. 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 Oso be. Move. Bros, move. Move. Wa, wa, baby. Who, oh, baby? You wa, ọmọ mọ nọ. Wa gbe wa yẹ yọ. Wa ma e to sẹ wa o wẹ. Madam, miẹn, miẹn, miẹn. Miẹn phone wẹ, madam, kọ ni. Wẹ miẹn, miẹn phone. Ja. Miẹn yi. Excuse me, ìwọ mu phone na. Mu e, gbọgbọn. Hello, madam. Hello. Mẹ nọ Sugar, Sugar. Sugar. Suẹmẹ o. Esuẹmẹ, ẹ ọre emwa, senior officer ọre emwa. I call number ẹsẹ ọ ma mu. Mu phone nẹ. Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹ irẹn rre emwa o. Hello. Suẹmẹ. Madam. Ao, ẹsẹ yọ, wẹ rhie ẹmwẹ ji. Ne iwinna ye vbe evba. Ọ na fo, iran wa ye wẹ akpọnọ iran ya ye ikoro yi. Ọmọ rhọkpa dẹ vbe rrọọ, ne ọ vbe answer ọmwa vbe rrọọ. Iran dede reply ne ima, ma wa money, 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 nothing, nothing. No work. Suẹmẹ, wẹ fo vbe complain. U fo vbe complain. Ghẹ, ẹ to khama mwẹ, because e roadblock ni, a wa miẹn igho vba. Ẹ to khama mwẹ, Esuẹmẹ. Will you keep quiet? Yes, ma. I say keep quiet there. Yes, ma. Even though ẹ to khama mwẹ, u gha wa guan evba, in fact, you are sacked. I sack wẹ nẹ. Ẹ khama mwẹ igho ma gba. Yes, ma. Because iwinna na, I wa rẹn, I wa rẹn the inner heart. Okay, ma. Don't give me that rubbish. Ufo mwẹ mẹ, na wa go, na wa go kpa wa sọ ghe madam. Ẹ o, irẹn na do mudia ye roadblock a wua. Ọ tota yi wọ. Ẹ madam. Ọmọ shout, shout, shout. Ni gbọ́n sẹ kita sha. Ẹ kita te nọ, ẹ kita nọ bi ọkpa ẹsẹ sha dọ. Ọmọ na wa lala o. Esi a blọ ẹvbo office o, ovbi a kpima. Ọ wẹ ọyan na poto ye si, esi a ka ẹ. Ọ ye mi owo na mu ya ka. Ẹ, no, ẹ, barbecue, ẹ, you are fine. You go open up one of you, no, you go near. Okay, we go. No, go, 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 go. You go there. My brother. Ne Police i wa ye vbe ẹvbo na. Ughan i wa ye vbe ẹvbo na. Dede vbe gie ọmwa wan mẹ rhie ikpu ye otọ. Bibi police okhuo ni rrọọ, eni wicked gbe, my brother. Ẹ ya dekun eni. Police okhuo ma wicked, police ikpia wicked sẹ. Heu, ọ wẹ police ikpia wicked sẹ. Police ikpia. Ya dekun police okhuo ni, police okpia iran zẹdẹ vbe a họn, iran zẹdẹ vbe a beg. Police okhuo egbe ni dekun vbe ẹdẹrriọ. Mẹ wa dee, I wa ke school dee. Iran ya obẹghe ọmwa ne ọ si ẹkpo. Iran na wa tie mwẹ, my brother. De ni na rinmwian iran wẹ, iran te wẹ iran mu mwẹ rrie station. Amẹ nọ wẹ wẹ ma vbe station ma gba ku. Iran mu mwẹ ba, I i mwẹ ọmwa ne ọ khian do bail mwẹ. Ọ yan mwẹ wa ko, emwi iran ne ọ wa gu mwẹ, ya sẹ egbe phone ne ọtẹn mwẹ rhie ke ẹvbo ebo rre, epan mwẹ iran na wa viọ. Okay, phone na. Vbene imẹ rinmwian iran sẹ, iran wẹ, rhie te iran mu mwẹ rrie station. Wẹ wẹ ma vbe station ma gba ku. Iye mwẹ wa ye obọ sẹ kha mẹ wẹ police gha wa mu mwẹ, irẹn dee. Na wa viọ ma sẹ. How? Mudia, mudia, mudia. Ta wẹ police ne uwẹ kha na, police ikhuo? Iran eva nọ, ọkpa ma tan gbe, ọkpa tan iwẹn, then ọkpa. Correct. E police ikhuo eva ni. Ẹ ya dekun ẹn. Ẹhẹn. Ẹdẹ ne ima vbe gẹ ni mu vbe school ni, okay, ye school ma. Ẹhẹn. Ẹdẹ ma wẹ wa vbe a rre tete tri ọkpa, ma na wẹ wa vbe a rre ọta. Yes. Iran wa vbe rre. Iran wẹ, iran wa vbe rre, iran na wa vbe mu ima, iran wẹ iran viọ ima rrie station. Egẹ ni na, ọ kere ọmwa ne ọ balọ egbe, ọnii na wa gu iran guan ni, amẹ na tie aro ni mẹ settle matter. For where iran wẹ ne ima khian vbe station. Iran vbe, wa vbe dekun iran te mwẹ o. Ah, imẹ ta wẹ, e police okhuo, iran wicked gbe, my brother. E last born ghi ma ni. Iran wa mu Izabọ, iran wẹ ne I wa ya school, ne ẹho na, ne ẹho vbe rhie muẹn. Iran na wa da mẹ ye. Wẹ a miẹn iran wi mẹ. Iran wi mẹ kidnap ọmọmọ. For kidnapping. Mudia, iran ma ghẹ nene face ọmọmọ ghe face wẹ, iran ma ghẹ wa eva khe. Iran wẹ, we don't look alike. Ebo ne iran gbele sẹf, ẹ vbe gba. Oh, last born ọ ghi ju ẹ. Yes. Iran na vbe da wẹ yi wẹ tu ya kidnap ẹ. Oh God. My brother, gu mwẹ na ha wẹ tu wẹ wa vbe zua. Ọ ghi mẹ ta ladian wẹ, wa ghe te iran miẹn emwi vbe phone mwẹ, iran na seize phone mwẹ, iran na da mwẹ yi. Ọ wẹ. So, wẹ ma ti so iran gbe, e last born, iran ma ghe nene face ọmọmọ ghe ọghọ wẹ, wa eva khe gbe. Wẹ yọ ni kha na? Ni vbene I yọ ni kha, iran ma ghe wa eva khe gbe. Iran na da wẹ yi wẹ tu ya kidnap ọmọmọ, u ma ti ju ẹre, u ma wẹ ne iran lele wẹ ne u bu ju ẹ. Ọsẹ vberriọ, ẹ ro vbiẹ mwẹ o, ọsẹ, ẹ ro vbiẹ mwẹ. Ni ẹ ro vbiẹ wẹ. Igho ne ọ ma vbe sẹ emwi rhọkpa, ọ ma vbe sẹ emwi rhọkpa. Chicken change, wa na hu emwi. De ne na, iwinna na ma de yọ. Ẹ tama mwẹ ọna ọkpa kan u khian rrie ladian. Ẹ tama mwẹ. Tire. Da wẹ, igho na, a wa yan gha wa ye nọ. Wẹ. A wa yan igho na wa ye nọ. Da wẹ. Mẹ. Unu igho wẹ rhie ne imẹ na. 500. Ẹhẹn, dọlọ winna. Ti vọ isi egbe na. A mi igho vbe nene roadblock. A mi igho vbe nene roadblock. Sugar, I ma like the way you run the package. I ma like it. Ọ wẹ sẹ gbe mi igho, ọ wa gba wu. 500 naira gbe kpa. Ẹ si ẹyọ ma. 500. Ẹ si ẹyọ ma. O ma na ri ọsẹ. Mo sẹ nu je ju egbe. Wa je yi. My sister la mi ẹ. Du awa ta ẹgbẹ yi. Ẹgbẹ. E madam wa ọ de ri ọdọ. Khame madam. Sẹ rubbish with that one. Ọmọ gbogbo tu vẹriẹ. Khame madam. Ama. No, no, receive the insult. Ama. Ẹ go receive the insult. Abeg, go and sleep. Ẹ dẹ try. Go and sleep, my friend. Sister, my sister. Okay, no problem. What is wrong with you? E madam. Go and sleep. E madam. Ya tama ma nu atama. E problem rọ. Tamu selu, tamu ego. Because mẹ ghẹ na na. Iwinna na mẹ a si ẹnu. Si ẹ. Mẹ a si ẹnu wẹ. Ya wẹ ni a kwa ni. Anything you like, you do. Nonsense. Ma ka. Rubbish with that one. Gu mwẹ guan. You think I'm here for a joke? Mama, ẹ ya ma clear. Sugar. Mama, wẹ ka wẹ everywhere sugri. So kukpa nọ ma sugri vbe season na. Amẹ wa rrọọ, commercial vehicles, avbe big men, iran mobọ ghi ladian vbe ẹghẹ na. Ẹ ghi le route na. Ọdọ ma vbe do a to ghe. Samuel! Igho? E no dey. E no dey. Okay. To wa feel wẹ I re do joke. Eh? No. Do you think I'm here for a joke? Madam. Swear me. Ọ ma sẹ ọghe igbinna nian. Inu igho wa miẹn vbe na, talk to me. Mama mi. I'm not joking, no. No money. No money. Oh. No money. No money. Information wey wa miẹn Yahoo boys igho so. Eh? Madam. Yes. Ọmwa ne ọ rhie information ni nuẹn, false information wa rhie nuẹn, mama mi Yahoo boy. Yahoo. Ọ ma miẹn commercial, ẹ ma na miẹn Yahoo boy. Sazi ma sef, ọ ma rhie igho ni mama vbe kọn, ọ mẹ wẹ Yahoo. Igho rrọọ. Yeah. Wa fit ti ko emwa na. No. Ya arrest you, wife, ah. Eh? You want to rob me? No. You rob me, you rob government. Madam, hey, by the time ya mu wẹ guard room, wife, na. Ah, madam, madam, because ẹghẹ na mu wẹ rre. U ma ye fian vbe ana. U ma ye fian vbe ana. Ọna ẹkun hia mwẹ sẹtin diguẹ la ghọghọ. Wa diguẹ guard room. Wẹ, ẹghẹ na mu wẹ rre. Ẹyan wẹ, ọ ye si o. Ẹyan wẹ, ọ i gue. U ya rhie mwẹ igho. Wa khama wẹ, u ma miẹn igho. Madam. You want to rob me? I can rob you, madam. How will I comment? You want to rob me? No, no. Madam, why comment now? Me, I tell you, comment now. I'm not joking. I'm not here for a joke, oh. Madam, calm down, lao, lao, lao. Madam, igho erọ, igho agha rọ ma rhie nu. Abi wa ghẹ, iyan wa. Ẹko, u ma vbe ye petty, wẹ wa vbe tọn wẹ mu. Ah. Lọ wẹ yi. Ẹkun ka sọ gbalọ. Kene a wa e. Madam. By the time I dẹgbe rre, ọ na tokha na ma mwẹ, wa eva na, wa eva na wa ho na oji na. Kẹ, eh? Wa eva na ho na oji na. Madam, I ma ra. I gha dẹgbe rre, u tokha ma mwẹ. In fact, you are fired. Ọma. You are fired. Ọma. Ọma. Anywhere u wa na. Wọ́n ń fọ̀fọ́. Get out! Nẹ́ẹ̀dì wàá bá, nẹ́ẹ̀dì wàá bá. Come back here. Come here. Ọse, ọ wa van, wa van, mẹ wi ye fọfua. The more you ya van, the more you ya red. Sake, sake! Ọ easy. Ọ ma na no stay you wo vẹ. La mu nu wodọ, wa vbe wa lo dọ kpa. Sake, sake, suẹ mẹ, ọ suọ, wẹ gele a suẹ mẹ. Ukọn gbe. My sister. Iye na do mudia uwu evun akwa. Go. Igbe mi ye ka ko ba. Mẹ na o wẹ. Eti ya wa park moto. Ọ wa gbe ma wa ri oja na re. Sake, suẹ mẹ. My money. Ubega ọmọ ya ọmọ fọfua. Ubega ọmọ ya ọmọ re. Awi ya fili. Vbene ọ sẹ ba, ọ la moto kpa, esi a blow ẹ, ofin a gbima. Sẹjẹ ego ẹ, ogbẹ vbe khian. Eni iwinna egbe wẹ mẹ ni. Ya wa khama ẹba wẹ, I'm tired. Mẹ ma ka tama uwẹ dẹ, a khian ẹ guẹ si a ẹ. Then, ọ na guẹ si a ẹ. Ọ guẹ si a ẹ ya. Guẹ si a ẹ, no, no, no. Sergeant! Sergeant Simon! Igho na, igho, igho laja, igho laja, igho laja. Ọ wẹ irẹn de ne irẹn gba. Osa wẹ sẹ o. Ah, vbọzẹ a khian na yi wẹ o. Ọtẹn mwẹ ghi vbo? Ọ rre owa. Ọtẹn mwẹ ghi wa mu na lele. Okay, ọ rre office. Wa mu mwẹ mudia, hope, I ya ma o. I ya ma. Te wẹ ne u mu ma sẹ junction, ma miẹn na ke wa ni la bus ya rrie owa. What are friends for? Wẹ vbe tọn ni gbe vbọ. Ọtẹn mwẹ ma ye ki wi iyobọ ne uwa. Brother, ghe, vbọ emwi ne ọ sunu ni, emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ, emwi ne ọ sunu gberra nẹ. Ebo wẹ, all things are pass away. Emwi ne ọ sunu vbe dẹrọ ni, ẹ i 40 ma. Ọ tuọn otọ, ọ wu ma na rhie igho ne ima ni ma tuorre, ma lele wẹ ye station. Ẹ ma na tuorre, ima work by the rules nian, ẹ vbe ima. Erriọ wa na gele ka ọlọkpa, bẹn wu nẹ, ọghọ iran ghi ya rrie evbare. Epa ẹn ne uwẹ ta na, okeke dede a de ne matter na ya sunu. Uwẹ i gha call ọtẹn wẹ, yeye mu phone. Ọ mu a. Yeye mu phone wẹ na. Ọkpa wa ya khin na sẹ ni ya. Wa wẹ ni unu wa na. La, ma lele wẹ sẹ junction. Ma mu wa sẹ junction. Emwa na wa vbiẹ. Ẹsẹ. Dia wa gbu wa ye ma. Bros. Ne mu wa sẹ junction. Wẹ ti mu ma sẹ junction. Wa wẹ, wa mudia, mudia, wẹ kia. Iya, ẹrọ bi ma na, ọ bọ tun oje. Ọ wa ma. Uwa, uwa. Wẹ sẹ. Wo sẹ ti mu ma sẹ junction. Uda wẹ, ma wẹ emwi na. Iya, mama vbe ọtuẹn ne ọ vbe fa wẹ ọ. Ọ ya gi mẹ e. Ọ ya gi mẹ e. Bros. Akhian. Eri use. Ayi, akhian. Avbe ne Osa ru na na, eri wa ya bi e. Eri ọtiẹn vbe ya yin. Wẹ nọ khian. Ayi. Osanobua wa sa uwa nọ, wa pick call uwa ne eri wa ya yin. Wa ye ye gbe guan ni ba, ọ wọ wẹ na stop ẹ. Mẹ wi oru wẹ ya. Mẹ wi oru wẹ ya. La ya yo wẹ. Aya gha leru call, pick my call, pick my call, I pick a call, iran do a misbehave. Phone wẹ de phone. Iye mwẹ. Iran na vbe gie egbe ọkhọ mwa, a gha call, a gha call, a gha call, a gha call. Iya, mu kpa yare ne ọ mwẹ erha mwẹ ye a. Phone dey ring, na family dey call you. Pick ẹ. If no be billing, na something dey happen. Anyhow e be, omo, money is involved o, my guy. Pick ẹ. Pick ẹ. Iya, money. Wa miẹn wẹ duty. Mẹ, iye mẹ vbe owa, imẹ rhie igho nẹ. Iye mẹ vbe le evbare fo nẹ, e boyfriend ẹre ọ do rhie nene evbare. Vbe mẹ ye na, a wẹ na gele vbe tae, a na check up iye mẹ, erha mẹ obọ la ye owa rhunmwuda erha mẹ, iye mẹ rre usun emwa ne ọ gbe erha mẹ. Vbe uwẹ ye na wẹ mwẹ erha, uwẹ ye, iye uwẹ khuọnmwi, and erha ọ do diti. Ẹhẹn, wẹ gha mẹ rre uwẹ nọ take responsibility, wẹ khian ya wu ye vbe iye uwẹ. Wẹ gbọ fo nẹ a? Una te na wẹ ma sẹ ugbọ fo. Ọ mẹ ta vbọ. Mi ẹ pick the call. Ha, mi ẹ wẹ duty. Master, carry your cross. Unavailable for sugar. Eh? Pick ẹ. U pick. E network rẹ, e network rẹ dẹrẹ kene mẹ ji. U pick. Mi a da iba network la o. Wa vbe gualọ emwi seke. Ya gualọ emwi seke. Wa vbe gualọ iyobọ seke. Pick ẹ. Wa gualọ iyobọ seke ni ye. Pick ẹ. Ẹ wa ghẹ pick ẹ. Ẹ ti ya da sa. Hello, shut up. Hello, hey! Salary. Salary ọgbuẹ. Hello. Ya rhie igho gie iran. Ẹjo, ah, ọmwa ghi gua mu wẹ. Ah, wẹ I gha mu uwa vbenian na. Wẹ mẹ nọ ku mẹ de wẹ ba vbe tu ye khian. De wẹ nu nẹ mẹ ma mẹ. Emwi ne wa sunu na ni wa ya mẹ wa bẹghe na. Ya wa sia nọ wa ria, de mi a ria wẹ nọ ria. Wẹ, vbọ sunu gu mẹ guan nian? Go e amẹ, ọkpa vu ya e ọfo. Wetin na? Boyfriend wẹ. Boyfriend, ọ miẹn accident. Gu mẹ guan nian, vbọ sunu? Rre junction. Junction. Ẹ ovbi alekọ kpa vbe evba. Ẹ wa lọkọ fi ọkọ miọnmiọn, a lọkọ miọnmiọn. Hey! Akparakpumbe! Ao. Are you telling me the truth? Apostle tama mẹ, mẹ na wẹ mẹ ya wẹ mẹ ya mẹ, mẹ ghi sẹ evba. What I saw is big to my eyes. Ẹ na wẹ my eye alone cannot see it. You too follow. One, two. My own boyfriend. No. My own boyfriend. You too go. My sugar. What? Ladian. Ye. Eke na. Vbọ sunu? Ya, ya, kẹsẹ mọ ye gbere. Husband snatcher. Husband snatcher. Baby. Husband snatcher. Wẹ na hi. Ero bi dọ se wa. Ero bi wa. Ero dọ. Dọ se wa. Kunu ẹ, ọ se mẹ nọ. Baby. Sorry, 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 sorry. Eke na na shower ti wẹ oni. Eke na ni gbiragia. Aṣọ nọ. Eke ni mẹ ni. Ime. Mi a wa. Ya le ti wa le mẹ. Ya le ti wa le mẹ la. La, la. Ya ha. Eke na na mi boy, my boyfriend. Wẹ wẹ shi na. Oya, ti wẹ. Ti wẹ. Ti wẹ. Ti wẹ. Ti wẹ. Sugar la, sugar. Wẹ. Ọmọ ma mu ẹ, oriri ma gbe ku ẹ, boyfriend mẹ. Echeni na kpẹrriẹ egọ na, ọ do ya mu. Wa kpagbe. Wa kpagbe. Wa kpagbe. Ya tama wẹ wi mo esa Jesu. You are holding a police officer. You are holding a police officer. Wẹ, ebo eni ne here, una gbeze ba. Not my boyfriend. Ya ize lo wẹ na. Ya ize lo wẹ na, una gu mi na wu de. Ọma, you are under arrest. Under arrest. For this simple reason. You are under arrest. For incriminating. Yes. For incriminating. Yes. And seducing. Yes. Somebody's boyfriend. For snatching a police officer on roadblock husband. You are under arrest. Get up. Get up. Move. Stand up and move. Stand up and move. Straight to the stationery. Etukie bet me. You lose my bet in the waist. Sugar, la moto. Offense. La moto, la moto. La moto. Sugar, la moto. La moto. La, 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 la. La moto. My own boyfriend, la moto. Sugar. La moto. La, la, la. Ila. Okay, we go back with that. Ila. Hey, under arrest. Sugar. Sugar. I will handle her for you. Under arrest. Ẹ gbe wa yọ vbe okhan o. Uwẹ ko wẹ vbe the matter ye. Uwa khuo ya khuo ri. Arrest that girl for me. I'm taking my boyfriend home. Yes. Ẹhẹn, Aje. Avbe police ikhuo ni. Ni mudia ye. Exactly. Ẹdẹrriọ, mẹ i sẹ owa, I na vbiẹ kan. I vbiẹ kan, ekhọe ọmọ ọkpa na khama mẹ wẹ, avbe police ni. Iran a ma tama uwẹ, wẹ ma wẹ egbe wẹ iran nẹ, wa ghe iran pay iran salary sẹ iran na. Ifuan iran ma bọ mẹ, ọ ma bọ mẹ. Ekhọe ọmọ ọkpa khama mẹ wẹ, iran i re police. Fake police iran khin. Wẹ ọre? A gbe ibata, wa gbe ibata gbe. A mu eto, wa mu eto gbe. A mu ekpa, wa mu ekpa gbe. A mu ọmọ ya ẹkpe na vbe mu gberra. My brother, mẹ vbe owọ na. Wẹ, e police nọ vbe le police. Iran sẹtin wa mudia ikpo wa ghe a disarm ọmwa. Ọmwa ye ẹwu nọ mọ sẹ. Ọmwa ye ẹwu nọ mọ sẹ, wẹ, ọ ye ẹwu nọ mọ sẹ. Correct. Ọmwa gbe ibata nọ mọ sẹ, wẹ gbe ibata nọ. Ọmwa vbe a rhie evbare, dẹ wẹ wa gu rhie evbare. My brother, emwi ne ọ wa sunu, mẹ ma ya ghi ghẹ e police, avbe police na vbe ikhuo ni ghẹ, e police iran hin, emwi ne ọ sunu, a investigate iran. Kene iran kere, a mẹ kene rẹn. Gbe. Iran vbe a de vbe owiẹ, a vbe a gba khẹ iran. Ekene a lele iran sẹ vbe ota. So that a mẹ kene rẹn, de re police iran hin o, de re police. De iran ma na re police, a report iran vbe station. Tuorre. Vbọ miẹn yi? Tuorre. Avbe ebe dẹnẹ rriọ na, rriọ wa ya biẹ. Ẹgbẹ bọ kẹtẹ ya yin. Mudia ma. Ọmọ ni mi a. Go this way right now. Enter this place. You not for not obeying the police on uniform. Yes. Offense number one. Yes, offense number one. Udeba, me a play music. Hotel wẹ rrie abi night club rrie. U ka vbe vbe ya. Wẹ mẹ wẹ street na, a lonely street na ọ gha make noise. Ẹ o, nino wa. I sẹtin vbe kpe music vbe uwu imoto mwẹ. Oh no. Imoto ni yi igho mwẹ dẹ. Vbene uwẹ ya kpe bọ, ọ rhie ma u ka vbe mwẹ nẹ, u ka vbe mwẹ. Oh yes. Yes. For not obeying an officer of the law in uniform in junction, offense number two. Two. Offense number what? Two. Yeah, officer, why disturb me making it here? Vbọ sunu? Osan vbe biẹlẹki ikhuo nẹ, Yahoo boys mu imoto na ni iran ya de vbe supermarket. Emwi ya misbehave. Wẹ you go dey? I ma ru ne emwi ni de gbe ladian unu wẹ. Officer. Ye, married woman ehin. For insulting the officer in uniform. Offense number 3. 3. Wa ghe mu owa yọ mwẹ egbe ye, I tama uwa. Madam, don't wẹ yẹn yan ọma. Madam, wẹ. Mudia, for yẹn yan orin to the officer of the law, offense number 4. 4. Wa yẹn yan orin. Oya, la moto magistrate. Wẹ gu mẹ tie owa mwẹ ne uwa. Wẹ gu mẹ tie owa mwẹ ne uwa. Ni crack. Owa don baff. Owa mwẹ don baff nẹ. Madam, ike. Madam, lema. La moto, we are going to the office of the state. La moto. State. Yes. Madam, lema. Igbeju ọhún. La moto. Iwe mẹ. La moto. Wọ́n ní la moto. Pàdé. La. Igbeju ọhún. Oya. La moto. Wẹ gu mẹ tie owa mwẹ ne uwa. Madam, igbeju ọhún. Ọgbẹ mẹ yẹ mẹ. Officer, swear me. Lọta. Oya, move. Move the motor. Move, move. Move, move. Madam, uwẹ rre lọbia. Vbọ sunu? Uwa ye ti gbe ima wa, uwa mu ma rrie. Ẹ tu wa mu vbe rrie state. Wa ghi a khian. Madam, officer on duty. Ọ wẹ rre lọbi. Madam, offense number 6. U ma tuorre. Madam, we ma tuorre. Uwẹ ukpo wa na. Kidnapper. Ukpo wa na authority. Uwẹ kidnapper police uniform. Authority. Ukpo ma na authority. Yes, uwẹ moto mwẹ na mọ authority. Madam. Madam, u ma tuorre. Ukpo na na kpakpa sua. Madam. Epa dọmọ. Ọnọ, ọtiọma. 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 Epa dọmọ. Epa, epa, wẹ sẹ wu rre o. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ. Madam. For kidnapping. Police nọ ma ma na e. I fi moto khian, iran na mu mwẹ mudia, iran tama mwẹ wẹ ni, iwọn ni mẹ kpe vbe uwu imoto mẹ. Iran wẹ offense nọ. Iran wẹ iran mu mwẹ rrie state. Ẹ na wẹ okay ne iran la wẹ, ne ima gba. Epa, uwẹ sẹ wu rre. Wa kọyọ. Officer ma hin, officer in uniform, officer in roadblock. Ẹ ma hin. Ima ẹko rre roadblock jẹjẹjẹ, ma na miẹn woman na, ọ kpe music dee. Ọ kpe dee, ma na wo zo wu na kpe music wẹ dọ yọ ne ima rrie state. Ọ fo ni, ọ na wa roll up. Ọ hian wa ye, ọ fo ya gbe ima wa. This is kidnapping. Offense number 7. Oh, number 7. Yes. Dọmọ. Dọmọ. Wa kọyọ. Dọmọ. No. SP dey call. Efo wẹ. Retired police, eh? Eh? Wa kọyọ. Dọmọ. The division wa ye. State. The state wa. Ẹ ma ye. Evba ni mẹ na serve. Odọ na serve. Okay. A i nọ wan wa ba. Iya, epa de nọ uwẹ vbe na. Iwe state ma kere, and this woman has insult the police in uniform. Emwi na gui ye tẹmwẹ. Wa mudia. Emwi na gui. Ya lock you up, ya da nẹ gbe. Epa dọmọ. Ẹhẹn. Vbene I ka ta ẹban. I wa a DPO wa. Mẹ ne DPO. Eri ma wa ya. Bugia ta wunu na. E DPO ọga, e DPO ima ọga. Ẹ mẹ nọ. Ọre state, e DPO ima ọga, ọre state. Okay, okay, okay. Mudia, mudia, mudia. E state wa ni, eni wa wu wa kere ni. Evba mẹ na serve. Uki eva ne ọ gberra, ẹ i resign, ẹ i retire. Eh? U retire uki eva ne ọ gberra. Uki eva vbe viọ emwa vbe ye office, vbe uwẹ a khian ya emwa nọ, I rre evba ni ẹ. Ẹ ma ta nọ. E DPO ima ọga vbe state. Ọga ni mẹ ho ni mẹ ni rẹn na. Ọre state, e DPO. Unu! Epa, eni DPO ima I wa rẹn. Rhunmwuda iran ma mwẹ ghe I na rre training. Ọ i Mike Zuckerberg. Zuckerberg. Yes. But hotel do na. Ẹ o, hotel do na. Ah, ukun. Ina hotel do na. Ẹ ya tie. E bọ te die ni. Epa. Eni ebo nọ. Epa. E DPO ghi ma. Eni ẹ. E state. Ẹyin e je. Ẹ, ọ je state nọ. E DPO ima wa rre state. E state nọ. Ah, ẹ ma sana mẹ, ma nọ. Ẹ ma understand wẹ. Wẹ je gbese. Ọma, ti wa ni ẹ, ọga wa. Ah, ima na gbẹgbẹ mẹ na. Ni a tie state ni a. Epa, police ma ke, we are police in uniform. Epa la o. We are police in uniform. Epa. Uwẹ ye guan. But only that one. You are under arrest. You are under arrest. A wu wẹ nia. You are under arrest. Ibiẹka eva rre emwa. Epa, wẹ sẹ phone nia, wẹ mẹ vbe na wẹ drop phone. Iran dọtẹ mọ kpa yi emwa. Epa, epa. Epa no dey be like that for real life. Okay, why police? Epa na ọ. Osanobua mẹ. Iran wa ya mu wẹ. Ọ lakpa wa khin. Epa, mẹ wa je primary 5, mẹ wa sẹ ne school. I na te wẹ ni go for tailoring. Ọ ma bẹghe iran. Epa, mudia, ọ ma gba ẹre. I na do wẹ, vbe a i ru, ọmwa ne ọ viọ ima ye iwinna na, ọ na gbe okun ne ima gunu. Epa, la wẹ, condition nọ. Iran wẹ condition ọ make crayfish ne ọ na bẹn. I te wẹ police, ọkpakpa 2 weeks ọkpa egbe vbe training ground. Ẹ ma ta. Wa na to ghe. Wa na to ghe. Emwi ni mẹ vbe, gbe de so ye, ugbe, epa na. Ọga ni ma ke winna. Ọga ni gue, gue. So wa na, ọ rhie ne police wa vbe odẹ vbe na. Ma kpa eva va. Wa wa tota, wa wa viẹ ẹwu, wa yọ. Wa wa parabulate lele ya khian. Epa, mudia, ẹvbo na wẹ na, wẹ dọ na yi na. Ni ke ga ba bẹ na. Ni ke sa na sẹ policeman. Ni ma rhie, wa rhie, wa bribe. Ma ye mi ọma si gọmọ vbe odẹ ban. Wa bribe mẹ. Epa, la o na, la o. Ya lu wa o. La o. Wa lu wa. Epa, la o. La o. Wa. Wẹ ka police. Wa na ka to. Epa, la o, la o. Wa na to ghe. Wẹ police. La o, wẹ je vbe ba ki o. Police. Wa miẹn mwẹ rhuọ ni ọfo. U na miẹn mwẹ rhuọ ni ọfo. Wa miẹn mwẹ rhuọ ọfo. Epa, la gbogbo. La ọ, I te mwẹ. Wa la ọ. Ọmọ mẹ nọ, ọmọ mẹ ya mẹ na police. Epa, la gbogbo. La gbogbo. La gbogbo. Epa, la gbogbo. Ẹhẹn, a i biẹ ka na call mwẹ na. Mama, iran dẹ gbe tie. Iran tie mwẹ ba, mẹ ghẹ dẹ tie vbe iran werriegbe. M1 Mercedes producer. Ọ wa tie mwẹ. Hello. Hello, hello, madam. Hello, madam. Mẹ nọ, Satisfy mẹ. Vbọ sunu yi? Madam, mẹ nọ, Sergeant Sugar. Madam, ya mu ima o. Madam, ya mu ima o. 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 Dọmọ ne ọ mu uwa, vbọ sunu? A mu uwa. Sugar na, Sugar na ya stop one retire there, one retire there. DPO, DPO, ọ vbe guan ne ma wẹ, ọga ima, ọga ima. Ivbi ne si ọna wa vimọ, wẹ ye vimọ rhie sẹ, madam, la rre nọ. Imẹ ghi zẹ ni wẹ, ọ wa DPO, DPO ima. Ẹne wẹ mẹ Zuckerberg. Ẹne wẹ ma na rre. E ma Zuckerberg ọ eni mwẹ a? Uwa wa fo. U ma ghi zẹ eni mwẹ rre. Dos! Dos wa khin. Hey, listen to me, girls. Listen. Gunu ẹ, listen. Ivbi nu gunu ẹ, gunu ẹ. Shut up your mouth there. Suẹn mẹ, ivbi nu gunu ẹ. Gẹ ẹ. E rescue khian gbu ẹ, ọ gberra gbe iyu ẹ. Wẹ nian, gẹ, wẹ de gbe tie nọmba mwẹ. Uwa mu ẹ problem a. Esuẹ mẹ, ẹgun mwẹ mu ogun gbuẹ ẹwa eva, a miẹn ogun sẹ ogun, ẹ nian ogun, ogun ọba ne ọ rre khian mu gbe uwa because ogun ọba wa to. Don't ever call this number again. Ẹ wẹ tie nẹ, wa mu problem a. Now, now, ogun ọba khian gele gbuẹ nian. Right now, ogun ọba gbuẹ. Nonsense. Iye. Gari biẹ kana. Ẹ gha mu problem. Eh? Shit. Ẹ wo do na ẹ na. This case will rot in jail. A wa rhie obọ lele ẹmwẹ do fa mua.